Hayungo kabangma chajaknai bwthai rokni bisingo goyambo kaisa chajaknai bwthai no joto borok no waisale waisa chajak. Goyam no simple khe naisingui naikhe kwkhrang khe nugo. Phiaba uansugui naikhe vitamin tei pusti rok belai no kwbang kuk. Goyam kuphur jaat, goyam kwchak jaat, goyam kotor jaat tei kwbangma jani thokjakmani mote haikhe no chalaio. Goyam bwthai simiya blai bo haino potre pot bithi haikhe samungo nango. Goyam o kwbang kuk no tongo vitamin C tei vitamin A. Goyam thaisao 4 gun vitamin C tongo je nasari khlai kaijak komolani slai. 10 gun vitamin A tongo jamini slai bo. Aboni yagulobo vitamin B2, E, fiber, calcium, copper, iron, phosphorus tei potassium tongo. Paiphlaiya kwbang kuk sakni kaham no twiwi tinini video phaidi nailaiano. Number 1 protirod khomota eba bemar yasak mungni fan goyam bwthai ni sago tongo. Goyam o kwbang kuk no vitamin C tongo tei sago bemar yasaknani bagwi goyam o belai no fan tongo. Number 2 goyam o lycopene vitamin C, quercetin abo hairok kwbangma antioxidant upadan tongmani bagwi chini sago cancer rokno bo kasu. Abo prostate cancer tei stone cancer rokno bo kasu. Number 3 chini bekreng rokno kaham tonio. 1993 bisio Journal of Human Rights rukha je goyam chakhe thwini chap tei thwini lipid rok komio. Goyam o kwbang kuk no potassium vitamin C tong. Number 4 1983 bisio American Journal of Chinese Medicine saklai rekha je goyam ni bwthaio tongo diabetes mellitus tei sak naithani o belai nangkuk. Diabetics ni katina khai goyam blai no belai nangkugo. Blai kwlui no phranui kwsapkhe hului 1 cup tui kutungo 4 chamoch rwui 5 minute thanda khe toniwi nungui mankhe salbrung no belai chao. Number 5 mokol nuknani thangtani o chubao. Vitamin A mokol ni bagwi belai nangkukma. O vitamin A kichawi tongmani o bo chubao. Ratkana eba horo mokol nukyano bo katimung rwo. Number 6 baksa bwri rok abo hai ongo je masik period ni jorao bohok sajago. Bithi rok bo chao. Phiaba o jorao goyam blai sebui bwtui nungkhe masik period ni jorao bohok samarok katiwi mano. Hajani mari kising song goyam no chadi sakaham tongdi. O video no nai norok kichale bujiwi mankhana norok tam sanani musung tolao comment khlaiwi sadi. Ani o channel belai no kwtal kho norok ni support belai no nango. Norok tumung no o channel o kwtal ongui tongkhe channel no bo subscribe khlai rodi. Hambai.